Thamuan Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna hong lem zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Thamuan Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna hong lem zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi, Topa. Min khempeuh lak pan lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi, Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. hoihna a vang, lianna gen zawh hi lo. A muanhuai bel Topa. Hunte kikhelin a kisiat hang, cikmah hun a kikhel ngei kei. Leitung maingatin amah thu dawn kei zong, hong itna kip lai zen. Nau bangin hong kemna lian lua e, lungdamin Topa kong phat hi. Na sianglang khut tawh keimah nong makaih a, gun gak khat a haksatna kuampi gak khat dong a, na ciang khut in kei mailam nong lak manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na sung ka nuntak a kipan tu ciang dong, awnsukin a nong pian. Lungsim kha lau loin ka hatna nong pua hi na liang ko tungah. Ka lungsim tawngah ka ngaihsut khempeuhte si loin nong pia a, ka mailam ding nong gelhsak khempeuh a sia om lo hoihna bek hi. Na sianglang khut tawh keimah nong makaih a, gun gak khat a haksatna kuampi gak khat dong a, na ciang khut in kei mailam nong lak manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Nong ompihna kicingna. A mit bei lungkia thanin piangkhia. Lungsim tangkhamin kong thumna aw, na ngahna aw nong za hi, na itna khut tawh kei nong kongta hi, kei tungah hoih Pasian nong ompihna kei a dingin kicing hi. Itna aw nem tawh nong hopih in, ka khitui nong nusak, na anglum sungah itna tawh nong tuam hi. Kei hong hupa, kei hong itpa nang na hi. Itna kei a dingin kicing hi. Itna aw nem tawh nong hopih in, ka khitui sungah itna tawh nong tuam hi. Kei hong hupa, kei hong itpa nang na hi. Hello. Hai le phatna le biakpiaknate i man ciangin ah, mihing lam pan Topa hopihna, Topa kiangah deihna sapnate thumna i vekin nei khawm kik ni. Tu-in ah ken a gingkhian a ngen ning in ah, note in zong na lungsim tek uh panin ah, thu nong i ngetkhop dingin ah a kicial hi ni. Tu-in thu ngen khawm ni. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh kidim, siangtho hong it vanglianpa Pasian. Pa aw, tuni na Sabbath ni-in na ta teng na biakinn siangtho sung nong kaikhawm a, nangma min phatnate ahi zongin, nangma thu nungta kikupkhopnate mang thei ding ka hih manun a masa in na min siangtho phatin lungdam thu kong ko uh hi. Na minthangna vanglian tawntung ta hen. Topa, tuni-in ka hihna khempeuh uh nangma minthanna hong suaksak zaw ta in. Khangnote zong Topa nangma hong phatna lasaknate hangin na minthang semsem henla, ka zat lai ding uh ahi Topa nangma kammal tawh hanthotnate ahi zongin, nangma phatnate ahi zongin, hihte hangin Topa, a sa mite, a genkhia mite le tu laitakin Topa online panin kote tawh a kibangin hong kihel ka sanggamte khempeuh un Topa nangmah tawh kinai zawkna hong suaksak zaw ta in. Topa, tuni-in kote in ah suakta tak le cidam takin nangmah kong biakkhop uh hangin, mi tampi takte in Topa dam lohna tawh, natna satna hangin Topa zato innte a omin, mi tampi takin Topa kikhawm zo loin a om laitakin, Topa, a diakdiakin na tatsa na mi siangthote a munmun ciatah na na vehsuk nadingin na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni tu hun laitakin ah, zato inn ah nausuak ahi, sanggamnu Mangnu le a nau thupha hong piaksak inla Topa, cidamin a nu gil sung pan nauno hong suakkhia khinin, a nu ta un ah a sawl lo mahmah in zato pan cidam takin inn a tun theih nadingun Topa na hehpihna le na itna thupha amaute tung na tungsak ta in. Bek tham Topa aw, tuni-in hong kikhawm thei lo ahi, natna satna hanga hong kihel thei lote zong a thakin thupha hong pia in. Bek tham lo in Topa, tuni tu hun laitakin na galpa nasepna hangin ah mi tampi takte linglawngin, pawlkhatte in Topa aw, nangma thu nangawn mangngilh lawh na om laitakin, ko na tate in hih bang thupiang, leitung bup thupiangte hangin nangmah hong naizaw a, haihkhiatna lakah a kihel lo thei dingin, na genkholhna thute hong tangtung ta ahih manin Topa, kote lungsim kiniamkhiatin na maipha hong zong zaw a, na genkholh thute a banban tangtung takpi ahih manin nangmah hong bel veuvaute ahi thei dingin tuni-in online pana hong ngai khempeuh le ko kial khempeuhte Kha Siangtho thupha hong buaksuk ta in. Bek tham Topa, tuni tu laitakin Tulsa khua sungah zong ka sanggamnu khat un a leitung nuntakna panin nusia cih thu zan ni-in za khin hi ung. Topa, a dah a kap a tate a pasal a dingin hehnem siampa Kha Siangtho na heh, amaute innkuan bang khuasung na hehnepsak ta in. Bek tham lo in Pa Pasian, tuni-in ka zatuh setvante zong a thakin thupha hong piaksak in. Setvan thengte khut le khete nangma khut ma hong suaksak inla, bek tham hih setvante hangin Topa aw, ka thugente uh kitel setsetin mite in a zak kik theih nadingin Topa, na hehpihna thupha kong ngen uh hi. Bek tham Topa, ka zat lai ding uh Topa, phatna late le thugennate ahi zongin maikal ah ka neih ding uh Topa, Tulsa pawlpi in kikhop kik ding le kum khat ai ding kitel kik ding vai-ah Topa, nangmah in ah vai hong hawm inla, mihingte i ngaihsut tawm leitung ci le sa lungsim puakziate hong lakkhiasak inla, tunglam pana hong pai nangma thu tawh hih kiteelnate siangtho takin nong gualzawhpih nadingin hehpihna kong ngen uh hi. Bek tham lo in Pa Pasian, na galpa in hih bang kiteelnate a diakdiakin na pawlpi sungah na sem nuam mahmah ahihna Topa, mimal khat ciat khat ciat lungsim hong lusak inla, nangma kiangah huhna ngenin hong tung ding kum sungah makai ding kiteelnate ah leitung ci le sa ki-angvannate hemkhia in, Kha Siangtho huhna ngenin mimal khempeuh a kihel kim ding a thakin pumpi taksa damna le kha damna thupha hong pia inla, mai Sabbath ni-a pawlpi mi khempeuh a kikaikhawm cidamin a tungkim zo dingin Topa damna thupha hong piasuk ta in. Bek tham Topa Pasian, ka pawlpi uh ah hong makai ding sia ka zon laitak uh hi. Tu laitak uh ka piaksa uh zong sia pawlkhat om hi. Hong hehpih inla Pa Pasian, kote hong makai ding Kha Siangtho tawh a kidim, nangmah bek hong mitsuan ngiat, leitung nate sangin nangma gam a ding a lunggulh zaw sia hong vaihawmsak in. A manlangin hong guan inla, pawlpi sungah upna lamah thanemte in Topa upna a picin zawk nading ahi zongin, Kha Siangtho humop a ngah ngiat ka sia ding uh a manlang hong vaihawmsak nadingin hehpihna kong ngen uh hi. Topa, hih bang hun pha sawt nawn het lo dei manin, tuni-in ko a kihel teng mahmah in ka kihelna hang un nangma thu sung lawpzawkna le kilamthak semsemna nei-in, hih thuphate midang tung a hawmsawn zel dingin a thakin ko biakinn ah hong kai teng mahmah zong Kha Siangtho thupha tawh inn lam a zuan kik dingin thupha nong piak ding muan nang suan dang nei lo ina tungtan ka Topa Jesu min suangin na hehpihna ngenin hong kia pung Pa Pasian. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topan damna hong piak ciang bekin biakinn kitung thei. Amen. I Topan hong cing lo hileh natnate, huihsia laka, datsia laka a leng natnate pen lauhuai hi mah leh, Topan eite hong cing kemin a, pawlpi mite hong cing kemin a damna hong pia bek dom lo in, tuni-in a zak mah bangin a, Topa in a pawlpi sungah zong pawlpi mite hong kibehlapsak in a, nauno suahna ahi zongin maitang thakte za ahih manin a Topa tungah lungdam ko hang a, bek dom lo in tu sung nung kha nih sung pan kipan biakinn ah kikhop loh pen tu kha bang cih ding ci-in a, board teng pawlpi in a nong sawl uh, a board makai teng deihtakin a kikum in a, Zoom tawh ahi zongin, Sia Khual, Sia Dai Khual, Sumkempipa inn ah ahi zongin a, a pai thei teng pai in kikupna ah bang na kikum ko ciang cih ciangin a, tu laitakin a, natna pen ei mi sungah hong khangsan cih teng tawh kingaihsun in a, June kha sung pen a hih theih lai leh en lai phot ni ci-in a, tua hih i kikhop Sabbath nisim a online ah hanciam ah i kikhop ding pen June kha sung kikhop lai dingin a kikhensat hi ci-in ah tua pen hong zasak nuam ing. Tua khit ciangin ah a nihna le a thupi zaw ah tua hong pai ding Sabbath masa June kha kipat masa pen bangbang ahi zongin simbeng kimci zet tangzang kiguan i ci ta zongin i pawlpi ngeina le i kalsuan khat ahih manin ah, ahi thei bangin ah mi khempeuh, pawlpi mi khempeuh, tuiphumsa khempeuh in ah bangci di a makai ding, i teel hun ta, tangzang kigot hun ta ahih teh, a luite zong gim ding ahih teh ci-in ngimna tawh tu Sabbath pen phawtlak om ding hi. Tua phawtlak ah a diakdiakin ah nupite in ah an khempeuh huansak dingin ah Sia Khual, sumkempipa Sia Khual le amah i a kiteelsa mihonpi khatte le ahi zo zahzah in ah a kihuansa, Friday ni an huan dingin a kihuansa an khempeuh pen a lim thei penpen a Sabbath ni a kangsil sial dingin ah tua pen mi khempeuh in tua pen Sabbath ni an kan lim mahmah le mehtui lim mahmahte ne ding, tua pen phawtlak hi ding. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah tua nung lamah i zop ahi phawtlak pen i zop sawm lian ciangin ah senpi lo, bang hang hiam cih leh pongman kikhawm kik nai lo ciang ci-in ah tua pen pawlpi in ah a bei khempeuh sik dingin ah kivaihawm hi. Nupite nong makaih ding, a papi nong makaih ding hi. A kicing zaw in ah vaibai zongin ah kizasak lai ding hi hang. Tua lo, mai Sabbath ni in ah i kikhop ciangin ah bang hi ding hiam cih leh, tu laitakin ah Zomite sungah zong natna kinga in silent carrier zong kici in ah, bangci dia symptom pha lo a a nei khinkhian zong kiom thei ahih manin ci-in ah, mai Sabbath ni pen i simin sikante pen bangteng hiam cih leh, mibup a kiletse tektek kul lo. A zenzen a na kilet nop mahmah leh hand sanitizer tampi tak kilei dingin ah, kilet khit khatvei hand sanitizer nuh ding. Khuttuam zong zang dingin ah, khuttuam pen upaten khuttuam lei ding, upaten ah muktuam lei ding. Khuttuam pen mi khat tawh na kilet leh paipah ding. Bang hang hiam cih leh ei lam pan i kidal thei om lo, virus pen neu mahmah in mita muh hi lo. A om lam kithei, mita kimu lo. A yang mi sisak thei, lauhuai nang pia thei. Tua hangin ah ei lam pan en i kidop thei kidawm ding, Pasian in a dang a cian laiteng hong kem ding, hong huh ding. Tua hi in ah cihnopna, mai Sabbath ni pen mi khempeuh biakinn pai thei. A tawm pen tuiphumsa le a tungsiah khempeuh maw, tuiphum a hi khin khempeuh le tungsiah khempeuh pai hamtang ding cih pen kilunggulh in ah, tua ciang tuate khempeuh a dingin ah muktuam a cing kilei ding, khuttuam a cing kilei ding. An nek ciang muktuam lakhia ding suak ve mate. An nek ciang muktuam lakhia ding maw. Tua laitak Israel te na muktuam tawh an nek nangin hong cawn ia in ah tua bel thu khat ci ni. Tu in ah i tangkona pen tua ciang ci ni in ah, mai Sabbath pen tu kha aibup ding a, phawtlak khatvei kinei ding a, biakinn a kine ding a, tu kum aibup dingin ah tangzang kiguan a, panmun kigotna om ding ahih manin tua pen pawlpi mi khempeuh, tuiphumsa khempeuh pai ding ci in ah Jesu min tawh kizawn pha kik ni. Tu in ah Sia Hau le a lawmte in ah Pasian phatna nei ding a, tua khit ciang sumpi apna teng pen Tang Khaino in hong neih khit ciangin ah Sasante unau in langsa ding, tua khit ciang Sia Khup Tawng in ah tuni in ah a kigin khempeuh, eite ding hop ding khempeuh Pasian kammalte ama tung pan a zanin kiging ding hi hang. hauhpi ka hi ding a, gentheihna dahna na lo tua lai-a heh hong nem Honpa Jesu tawh mang ding. Hong leng aw Jesu, ka siama hong kawl aw, kei lungdei kicilna nang na hi. Genthei le liangvai tun melma khuavakte na lim bel in lungmuang kawlta ning e. Hong leng aw Jesu, ka siama hong kawl aw, kei lungdei kicilna nang na hi. Genthei le liangvai tun melma khuavakte na lim bel in lungmuang kawlta ning e. Tuni i sumpi ngahte ap ni. Topa, tuni kong koih khop uh ka sumpite uh nangma minthanna le gamzaina hong suaksak ta in. Hong piakhia na tanu na tapate tungah zong ka piak theih loh na vantung thupha na leitung thupha a zah sawm a zah za hong piaksak lai ta in. Hih ka sumpite uh nangma khut sungah kong ap hi, Topa aw. Amen. Lama le i et khawm laitak a ka mangngilh ding a announcement ka bawl lakah a kimangngilh khat pen, tukum a TAA sang le Jings High School sangah zong, college pan ahi zong, sang man khempeuh pen mai Sabbath ciang Sabbath School le Divine Service hun kal khat hun kila dingin a tua pen amau a uniform te uh tawh, banga le tua buai puante tawh mawng pai dingin a pawlpi in a lungdampihna pahtawina lai zong kipia ding cih den kong tangko ciang mangngilh kha ci ni maw. Tua in a cinopna mai Sabbath pen i kigin ding pen biakinn ah i vek a fellowship, Pasian tawh fellowship banah pawlpi mi khempeuh fellowship hi dingin a, an zong ne dingin ah graduation te zong pahtawi dingin ah i hih ding khempeuh zong hih ding maw, tua ci ni maw. Happy Sabbath. Tuni-in Topa phatna la hong saksak ahi Sia Haute ahi zongin, Sasante ahi zongin, lungdam hi. Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni khatvei hun ngah leuleu ka hih manin ah Topa min ka phat hi. Hih hun pen Pa Tuangpi hun ding hi in ah, nung Sabbath ni pen Pa Khup Suan hun ding hi in ah, amaute gelin kizom takin hong piak uh ciangin ah, a nih a ken hong zang zawzen ding hoih lo ahih manin ci-in ah, nung Sabbath ni a pen elder-te na khiat ing. In, nung Sabbath ni in ah Elder Kim Pu in ah 666 vai pawlkhat hong gen hi. Lungdam ing. Tuni-in ah Sasante unau la hong saksak un ci-in ah la khat den a hong sak pen uh ka na cial hi. Hong saksak uh ahih manin ah lungdam ing. A za mimal khempeuh in ah hih la tungtawnin i totna, i paina lampi a thei dingin Kha Siangtho Pasian in ah i lampite hong hilh tek ta hen. Ki-apna khat nei ni. Kong biak uh Pa Pasian, nangmah siangtho in, na bawlna khempeuh zong a siangtho dingin deih in, a diakdiakin nangma ni siangtho ni, na tawlngak ni siangtho sak ngiat in ah thupha pia in, nangmah hong um hong muangte in zong tua ni ah biakpiakna nei-in nangmah hong phat nadingun na gel a, tuate khempeuh kote hong lakin nangma lampi ah hong kalsuanpih na hih manin a vanglian Pasian na min kong phat uh hi. Tuni in ah zong Topa ka kikup ding thu un, nangma lampi man thute kikum nuam ka hih manun, na Kha Siangtho in hong ompih a, ka mawh ka khialhnate uh mawhmaina nong piak banah, hih lai munah hong kikhawm thei na tate ahi zongin, online panin hong kikhawm thei na tate khempeuh ading ahi zongin, na Kha Siangtho i lamlahna le na Kha Siangtho i hilhcianna ka lunggulh uh hi. Ka hun khempeuh uh nangman nong ompih ding, muandang suangdang nei lo ka Honpa Jesu Kha i minin na khut siangtho sungah hong ki-ap ung, vanglian Pa Pasian. Amen. Hai le lungdam hang. Tuni in ah i lungngaih ding Lai Siangtho mun ka deih mun nih khawng sim masa ning. A masa in ah Jeremiah a lian 6, Jeremiah a lian 6, a neu 16 le 19 hong sim ding hi. Topa in mite tungah, lamka bom ah ding unla khuadak un. Lam hoih ahi lampi luite dong unla tawn un. Tua hileh na tawldam ding uh hi, a ci hi. Ahi hangin amaute in, ka tawn kei ding uh hi, a ci uh hi. A neu 19. Leitung aw, ngai in, en un, hih mite tungah a thuak ding mah un a kilawm siatna ka tungsak ding hi. Bang hang hiam cih leh ka thu hong ngai lo uh a, ka thukhamte a nial uh hi. Mangmuhna a lian 18, a neu 4. Tua ciangin vantung panin aw dang khat ka za a, keima mite aw, a mawh gamtatna ah kihel kha-in a gimthuakna thuakpih kha ding na hih manun hong paikhia un. I Lai Siangtho kammal khempeuh Topa in ah thupha pia-in a mite lamlah nadingin a koih ahih mah bangin tuni-in a za mimal khempeuh tungah hih Lai Siangtho hangin teltheihna le thupha hong pia ta hen. Dena Lai Siangtho Sasante hong lasakna sungah lampi nih a omna thu hong pulak hi. Nang koi lampi na tawn hiam ci-in ah la ah hong kisa hi. Hih leitung pen Lai Siangtho i gen lian mah bangin ah a ban a banin tangtung toto hi. Jesu hong kum ma-in kamsangte tungah Pasian in thu hilhin kamsangte zangin leitunga piang ding thute khempeuh a ban a banin hilh to hi. Jesu hong kum, leitungah Jesu mi bangin hong om laitakin zong mailam hun ding thupiang dingte a ban a banin Jesu in hilh to lai hi. Tua bek hi loin ah Jesu in van a kahkuan ciangin ah note thuman thutak hong hilh ding Huhpa Kha Siangtho Pa kiangah kong ngetsak ding hi. Amah hong pai ciangin thu khempeuh a kilangin hong hilh ding hi ci hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah Huhpa Kha Siangtho in i lakah na hong sep a leh, ahih kei leh Huhpa Kha Siangtho in eite tawh na hong sepkhop thei a leh, tua thuman pen hong kilangtangsak ding ahi hi. Nunglam in ah ka thugen nasa khatah na ngai le uh cin, Pasian in mite, ama mite a ciapteh ciangin a Kha Siangtho tawh ciamteh hi ci. Kha Siangtho in bang zangin ciamteh hiam cih leh Hebrew a lian 10 sungah i et tak ciangin kimu thei hi. Hebrew a lian 10 a neu 16 ah, hun nunung ni ciangin ah amaute tawh ka hih ding thuciamna ci ahi ve. Pasian in thuciamna ka bawl ding hi. Amaute i lungtang satak tungah ka thukhamte atsak in ah amaute pen keima mi hi ding a ci. Kei pen amaute i Pasian ka hi ding hi, vanglian Pasian in ci hi. Kha Siangtho Pasian in telsiamna hong pia tek ta hen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in Jesu van a kah khit ciangin leitungah huhpa dingin hong kumsuk a, tua huhpa Kha Siangtho in Pasian a deihte ading, dena Jeremiah sungah Pasian lampi man, lampi lui ahi, a hoih lampi dong unla tawn un. Lamka bawmah khuadak un. Na khuadak khit uh ciangin lampi hoih teel un a ci ahi ve. Lampi pen om ahih manin tua lamka bawmah ding ding, lampi koi pen Pasian a hi zaw hiam, lampi koi pen lam hoih hi zaw hiam cih en ding. Tua na et theih nadingin ah Kha Siangtho in nang i lungsim sungah teel theihna thupha hong pia hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah na teel theihna pen Kha Siangtho i huhna ahih leh Pasian lamlahna tawh kizui-in a teel ding na hi hi. Topa'n a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Hosea a lian 14, a neu 9 ah bang na gen hiam cih leh, mipil thu ngaihsun theite in hih thute theitelin limtakin ciamteh ta hen ci. Topa lampi tang mahmah a, a thutang mite in tua lampi a tawn uh hi. Mawhneite in tua lampi tawn lo ahih manin a puk uh hi. Topa lampi pen tang mahmah hi. Bang hang hiam cih leh denin praise and worship sungah vanglian Pasian kikhel ngei lo ci hi. Vanglian in Pasian ahi pa pen kikhel ngei lo ahih manin ama lampi tang hi. Kikhel hi leh kawi zel ding, ka zel ding, tokah zel ding, sukpaih zel ding. Tua ahih manin ah Pasian lampi pen thuman in tang hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah i zuih lampi pen bang hiam cih i tel ding a kisam mahmah thu ahi hi. Mi hoih lote in, mi gilote in tua lampi tawn nuam lo hi ci hi. Kha Siangtho Pasian in hun nunung ni ciangin na lungtang satak tungah ama i Pasian i thukham hong gelhsak khit ciangin Pasian lampi man nang a dingin tot ding hamsa nawn lo hi. Amaute i lungtang satak tungah ka thukhamte ka at ding a, tua ni ciangin amaute i mawhna pen ka ciamteh nawn kei ding hi, Topa in ci hi. Bang hanga ciamteh nawn lo ding a hiam? Jeremiah sungah, Jeremiah a lian 31 sung, 33, a neu 33 en lehang, a nuai lamah i simsuk ciangin ah, tua hun ciangin a tate uh ahi zongin, midang kiang ahi zongin ah, Pasian thukham pen, Pasian lampi man pen hih ci-in, hih ci-in ci-in ah hilhhilh kul nawn lo ding a, bang hanga hilhhilh kul nawn lo ding? A lungtang satak tung uah Kha Siangtho in tua thukhamte atsak khin ahih manin amaute in thei khin ta hi. A mai-ah suangtum a om leh suangtum thei ta hi. A mai-ah siatna a om leh siatna thei ta hi. Tua pen Kha Siangtho in na lungtang sungah ciaptehna hong guat ciangin a thei ding hi bek na hi hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Tua nei lopi-in, Kha Siangtho nei lopi-in, Kha Siangtho in hong makaih lopi-in, Kha Siangtho in i lungsim, i lungtang satak sungah ama thute hong atsak lopi-in tua lampi kizui nuam lo ding hi. Tua ahih manin ah migilote, mi kiphasakte in tawn nuam loin ka zui kei ding uh hi, ci uh hi. Ute naute, bang hangin tu laitakin lampi nih om sese hiam? Tangtawng pek pana a om ahi hi. Vantung panin hong kipan ahi hi. Tua vantung pana hong kipan pen nunglamin zong i gen khin a, Lucifer le vantungmi seh thum suah seh khat, tuate i lampi pen a lamtuam khat hi a, a thuman Pasian, itna a nei Pasian, hehpihna a nei Pasian i lampi pen lam khat ahi hi. Lamlui a hoih lampi pen Pasian ahi a, lamthak vantung panin hong kibawlthak, Lucifer in a bawlthak lampi pen lamthak ahi hi. Topan a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tunin hih lampi nih om sese hi. Koi teel zaw ding i hi hiam? Koi lamah pai ding i hi hiam? Lampi nih om in ah, tua lampi pen a tun nading mun kibang lo hi. Ute naute, a lampi i teelkhialh ding lauhuai mahmah hi. Tua hi in ah, Lai Siangtho sungah Pasian in ama mi ahi lote pen bang na ci hiam cih leh, leitung mite na ci ngiat hi. Denin i lasakna sungah zong, Sasante unau lasakna ah, leitung mite in hong sang zo lo ding hi ci-in ah Jesu i kammal bangin la kisa hi. Leitung mite sanzawh loh pen bang hiam? Pasian thuman ahi hi. Tua bek hi lo in ah, Pasian thuman banah, Pasian thuman a lente, a sangte pen leitung mite in ah sang zo lo uh hi. Tua ahih leh tunin nang bang mi na hi hiam? Leitung mi maw? Hi lo. Nidang lai in ah Pasian thu a mang toto den kei, Abraham khanggui zui-a Pasian thu a mang pen Israel mite ahi hi. Tua hun lai in ah Gentile a kicite pen Pasian nei lote ahi hi. Gentile-te le Pasian neite, Israel mite khen nih. Tu hun ciangin ah mi simna ah kigen hi leh gamgam in kisim ding a, Zomite ahih leh Zomi, Falam cih dan a kipan Kawlte cih danin ei leitung mite in i khen hi. Ahi zongin Pasian khenna pen nam nih bek hi a, tua nam nih in ah Pasian thu a mang, Pasian a pawlpih, Pasian a muangte lampi a zuih ding Pasian khun lampi le Pasian thu zui nuam keng ei, dena Jeremiah sungah, Jeremiah a lian 6 a neu 16 sungah a tawpna lamah, ka tawn kei ding uh hi, a ci uh hi, a cihte banga a tawn nuam lote i lampi ding pen dawimangpa lampi ahi hi. Kitel mahmah hi, ute naute. Tua ahih manin tu laitakin Khristian pawlpi a tuamtuam om in ah, tua pawlpi a tuamtuamte pen nunga i gen mah bangin ah, bang hanga hih pawlpi a tuamtuam om a, Lai Siangtho khat bek kizang napi, bang hangin i upna ka in om bialbual mawk i hi hiam cih i et ciangin, nunga i gen ahi Mate a lian 13 ah Jesu i genna ah tang le tahum thu a na om ahi hi. Tua tang le tahum thu a na omna pen leitung pian cil pek pana Lucifer le Jesu a kidona tungtawna a thupiang ding genkholhna ahi hi. Tua hi in ah, tua ma pekpek in ah Daniel tungah thu na kigen khin a, tua Daniel tungah thu a kigen pen tu in ah tawmkhat sim ding hi hang. Daniel a lian 7 sung tawmkhat en ding hi hang. Daniel a lian 7 ah, Daniel in ah Pasian in lahna khat na nei, Daniel tungah Pasian in na lak. A tomin hong gen ning. A masa a Daniel tungah a kilak pen milim gol mahmah khat hi in ah, a lukham cih dan a kikhen pumpi khat ahi hang, ama i pumpi sungah a tuamtuamin a om ci pak ni. Tua pen Daniel 7 sungte ah hong om kik in ah, tua Daniel 7 sungte ah mi khat, milimpi khat dana om nawn lo in ah, humpinelkai lim cih danin hong om ta hi. Humpinelkai lim, vompi lim, sahang, kamkei ci dih hia, kamkei lim, tua khit ciangin ah a kihtakhuai mahmah, a lipkhaphuai mahmah, a kihuai mahmah ganhingte tawh na lak hi. Ganhing cih ciangin ah kumpi thuneihna hi a, tua kumpi thuneihna pen a masa Daniel 7 sunga a masa sapi pen Babylon ci-in ah na gen a, a nihna vompi pen Medu le Persia a kigawm khawm na gen a, a thumna ciangin ah, lutang li a nei sahang kamkei ci ni maw, tua tawh na gen hi. A lina pen leitungah a om ngei ngiat lo a kihtakhuai mahmah in na gen hi. Tom gen suk ni. Hih khempeuh pen kumpi gam hi in ah, Daniel tungah Pasian in a lah mah bangin tua teng khempeuh pen tangtung khin. Tua khit banah a kihtakhuai mahmah, a lipkhaphuai sapi a cih leuleu ciangin ah Rom gam hi leuleu hi. Rom gam hi leuleu in ah tua sapi in ah ki 10 nei in ah ci. Tua ki 10 tung panin ah kineu khat hong pokhia in ah, tua kineu in mit nih nei hi na ci hi. Ute naute, a diakdiak in ah online pana hong en khate in ah hoihtak na lihla le uh cin, hoihtak na kantel le uh cin, sahang cih ciangin ah kumpi thuneihna a gen hi a, sapite in ah kumpi thuneihna vive gen a, ki a cih in zong kumpi mah hi leuleu a, gam ukna kumpi hi a, Rom gam pen kumpi gam khat a, leitung khempeuh ukna kumpi gam khat a hong omkhia. Tua khit ciangin ki 10 pen kumpi gam 10 a kisuah cihna ahi hi. Tua kumpi gam 10 a a kisuah kum uh pen, AD 476 kum hi kha inteh. AD 476 kum hi inah, tua Rome kumpi ah hong piang ahi Romulus Augustus a kici pa in kumpi hong ngah takteh Rome gam, Rome Emperor pen gam sawm hong suah hi. Gam sawm hong suah tak ciangin ah, tua gam a keke, gam ke, gam ke a khen tak ciangin ah, nidang zah a, a thahat ding zahin thahat thei nawn lo hi. Tua pen hong kigawm thei nawn lo hi. Daniel a lian 2 sunga khebom, kheme 10 a genteh lai-in ah, tungman le sik ci-in genteh a, tua tungman le sik pen a kigawm thei lo gam sawm cihna ahi hi. Tua ciangin ah, den ciang hih ci dan a i gen toh ziau dingin ah, tui a cih ciangin ah, tui pen mihonpi hi. Tua ahih manin ah, tui mihonpi hi in ah, numei ciangin ah pawlpi a cihna ahi hi. Hih thu tawh kisai tawmkhat gen beh ding hi hang. Tua hi in ah, Lai Siangtho sungah Pasian mite le Pasian mi ahi lote ciaptehna om tuak a, Pasian mite pen den a i gensa mah bangin Kha Siangtho tawh kiciamteh in, tua Kha Siangtho in ama i thukhamte tawh hong ciamteh hi. Ahi zongin ah, Pasian mi ahi lote pen tua thukhamte a deih lote hi ding hi ci-in ah Lai Siangtho in ah teltakin hong gen khin ahi hi. Tua bangin hong piangsuk in ah, AD 476 in amau hong kikhen khin hi. Tua ma in ah bang hong hi hiam cih leh, hih Rome kumpi banah tua kineu khat a po a cih in thu neih cihtakin hong nei to hi. Ki 10 lakah ki thum botkhia hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih manin ah tua ki 10 lakah ki thum botkhia, ki thum cih ciangin ah kumpi aana neihna ki thum a botkhia ahi hi. Tua teng pen bang teng hiam cih leh, Heruli hi in ah koi mun tengah om hiam cih leh Italy gam mah ah a om ahi hi. Tua a bawhkhiat kum uh pen AD 493 kum hi. Tua ciangin ah Vandals a cih leuleu ciangin ah Africa gamah om hi, Vandal pen maw. Tua pen AD 534 kum in ah botkhia uh hi. Tua khit ciangin ah Ostrogoth a kici leuleu ciangin ah Italy gama om hi in ah Ostrogoth minamte ci ni. Tuate pen AD 538 in kibotkhia hi. Hih botkhiat nading thu pen Daniel a lian 7 a neu 24 sim leng kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih nasepna khempeuh pen Pasian in Daniel tungah a ban a banin ah a lah khitsa thu ahi hi. Hong tangtung to in ah Daniel in a lah, Daniel tungah a kilah laitakin ah BC 500 kim hi. Hong tangtung to pen AD 500 kim hi, kum 1000 bang kikhai to ci ni. Tua ahih manin ah hih hong tangtung toto Pasian lamlahna, Pasian in ah kamsangte tungtawnin a piang ding khempeuh hilhkhol. Tua tungtawnin a hong piang toto ahih manin hih Pasian genkholhsa thute khempeuh hong tangtung to hi. Tua ahih manin ah hih kineu i cih kua hi mawk ding hiam ci-in ah i et ciangin Lai Siangtho in a bul a balin gensuk in ah amah in ci ai ve. A lian 7 a neu 11 ah ka et laitakin tua kineu in kiphatsakna kamsia a pau ka za hi. Kiphatsakna kamsia pau hi ci. Tua ciangin ah a neu 25 en lehang, amah in a lianpen Pasian langpangin thu gen dinga Pasian mite a bawlsia ding hi. Amah in amaute biakna tawh kipawl thukhamte le pawi bawlna hunte khelsak ding hanciam ding a, ama khut sungah kum 3 le a lang sung Pasian mite a om ding uh hi. Ama khut sungah kum 3 le a lang ci hi. Hih pen hun khenna a ki-at ciangin ah Ezekiel a lian 4 sungah i et ciangin ah ni khat pen kum 1 ci-in ah na genkhol hi. Tua gen ahih manin ah hih kum 3 le a lang pen i tuat toh ciangin ah ni 1260 cing lian hi. Ni 1260 a cing lian sung pen a ki-et kik ciangin tua hun sung pen Pasian mite kineu i khut sungah om ding hi cih a gen ahi hi. Tua Pasian mite kineu khut sungah a om pen bang pan hong kipan hiam cih leh AD 538 pan kipan hi. Bang hanga AD 538 pan kipan hiam cih leh, hih tua hun laitaka kineu a kici in a dang teng banah, ama thu a mang lo teng khempeuh a phial khit banah hih galkap mangpa ahi Belisarius a kici Ostrogoth minampa Italy khuapi, Rome khuapi panin ah a hawlkhiat ciangin Rome kumpi a sem, Italy kumpi a sempa in ah Justinian in leitung bup makai dingin Pope tungah aana khempeuh na pia hi. Tua aana khempeuh pia ahih manin tua panin ah deihtakin ah aana kineu in hong zangto hi. Tua banah hong pai toto, hong pai toto in ah hih tawmkhat khengpak lehang, 1929 kum in ah Vatican, Rome khuapi sung a laizanga a om Vatican pen kumpi gam khat dingin ah thuneihna phalna pia ta uh hi. Tua pen Lai Siangtho ah ensuk lehang, den ciangin ah zong ensuk ni in ah tun tawmkhat hong malep pak leng. Hih Mangmuhna a lian 17, a neu 17 ah en lehang, bang hang hiam cih leh Pasian in ama deihna bangin amaute in a sep nop nading uh lungsim guan a, lungsim kikhat in sahang tungah amau ukna aana a piasak hi. Na muh numei pen leitung kumpi khempeuh tungah ukna a nei khuapi ahi hi, hong ci hi. Na muh numei pen, den in ah i genna numei ciangin pawlpi a gen ahi hi. Na muh numei pen leitung kumpi khempeuh tungah ukna a nei, ukna a nei khuapi hi ci lai hi. Leitung khempeuh ah pawlpi khat in, pawlpi khat lah hi, kumpi lah ahi, khuapi lah ahi, khat bek om hi. Tua ahih manin kitel mahmah hi. Tua hi in ah nunga i genna ah bang om hiam cih leh, Mate a lian 13 ah Jesu in a gen tang le tahum cih a na genkholhna thu om hi. Tua ma in ah hih emperor ahi Constantine kumpipa in ah Khristian hong suak AD 300 val deuh, AD 300 le 12 kim, 13 kimin hong suak a, tua banah aman ama ni biak ni nungsawn Sabbath ni-ah i gen, nungsawn Sabbath ahi a, hi lo deuh ahi a, nungsawn lam Sabbath ni-ah i gen ahi. Ama ni biak ni, vantunga ni bia in ah, tua pen ni biak pen koi pana hong pai? Piancil a lian 10na sung ensuk lehang, tua ban Ezekiel sung ensuk lehang, Ezekiel 9 sung, 8 sungte ah na om hi. Ni a suak tung a kibiak ni pen Constantine kumpipa i biakpiak ni hi in ah, tua ni aman mangngilh lo a Khristian a suah zenzen hangin ah bang thu hong om hiam cih leh, tua ni biak ni-ah Khristian khempeuh suah theih nadingin biakna makaite, Pasian ni siangtho ni mah biakpiak ni-in a nei den keite, biakna makaite, tu laitaka kigen dan hileh Pope-te kiangah biakna ni khel theih nadingin thu na sung hi. Tua thu a na sung pen AD 321 ciangin leitung bup khempeuh i, Roman khempeuh i, Rome-te i ukna sunga om khempeuh i khawl ni ding, biakpiak ni dingin na ci ngiat ta uh hi. Tua a kipan amau thu a mang lo khempeuh kibawlsia in, kithat in, pawlkhatte humpi kua kikhia in, pawlkhatte uite nesak in, pawlkhatte pen a cin khawng dawhkhiatsak in, pawlkhatte a ngawng a tan in, pawlkhatte a maivun hawk in, cih bangin ah a tuamtuam in ah na bawlsia uh hi. Tua pen thu kiciamtehna laibu sungah, tangthubu sungah om in ah, tua sungah bang ci hiam cih leh, awn 50 bang hih khuamial hunpi sungah a kithat mi awn 50 bang pha hi ci. Tua hi in ah Lai Siangtho in Pasian mite hun nih, hun khat le a lang, hun khat, hun nih, bang ci ahi, hun lang, hun thum le a lang sung Pasian mite pen tua kineu khut sungah om ding hi a cih pen tua ahi hi. Tua a kipanin bawlsiatna khang toto, khang toto in ah, tua khuamial hun sunga a kituh in bang thu teng hong tuh uh hiam cih leh, Pasian thuman diktakin hong kituh nawn loin, Pasian ni siangtho ni hong kikhel ta in, Pasian in ah ama khut me tektek tawh a at ahi Pasian thukham 10 pen hong kikhel ta hi. Dena i Lai Siangtho simna ah Pasian thukhamte, pawibawlnate khelsak ding, sawm ding hi ci. Pasian lam panin ah kikhel loin, ama lam panin ah kikhelin, Pasian in tua mang lo ahih manin khelsak ding sawmin, Pasian in tuni ciang khel nai lo hi. Amen. Tua ahih manin ah khelsak ding sawm hi. Ahi zongin Pasian in amau khelsakna pen, a sawmna uh pen tangtungsak lo hi. Topan a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah Pasian lampi pen dikin tang ahih manin, Pasian in a khutme tawh a at thukham 10 lakah a thumna pen hemkhia uh hi. Tua pen bang hiam cih leh, vantunga om ahi zong, leitunga om ahi zong, na khat peuhpeuh, mi tawh ahi zong, singkung lopa tawh ahi zong, na khat peuhpeuh bawlin kun lo ding. Tuate mai-ah kun lo ding, bia lo ding cih a thumna ahi hi. Tua a thumna pen phiat uh hi. Bang hanga phiat uh hiam cih leh, AD 783 kum in ah Council of Nicaea ah biakinn sungah milim koih ding tua in ah hong thukim uh hi. AD 787 kum in ah biakinn sungah milim koih ding hong thukim uh hi. Tua ahih manin amau hamsa sa lo in ah, Pasian thukham khel ding hamsa sa lo ahih manin milim zong biak theihna, a mai-ah kun theihna hong nei uh hi. Tua pen tangthu bu sungah a om hi a, Lai Siangtho in genkholhna ah genkhol khin hi. Mun nih ah a kimu thei ahi hi. Zuaupi a kiphuak hi lo hi. Pasian Kha Siangtho huhna ngen in, Pasian tungah thuman a deih a ki-ap mite in hih thute telhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah tua thukham a thumna a lakkhiat khit uh ciangin, a lina pen note i Sabbath ci-in ah, note i Sabbath siangtho takin na zat ding uh phawk un. Pasian ni siangtho ni, ni sagih ni ci nawn lo uh hi. Tua pen a khel ngiat uh ahi hi. Tua ahih manin tua a thumna lakhia le uh, kua bek pha ding ahih manin a sawmna pen nam nihin suah uh hi. Sawm pha veve hi. Topan a telsiam dingin thupha hong pia hen. Tuate pen a kimawk gen hi lo a, tangthu bu sungah a om ngiat hi a, a kantel nuamte adingin ah theihak lo ding hi. Topa in ah tua a kantel nuamte in theihtheih nading thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Jesu in a gen, khuamial hunpi sung a cih pen, hih thugina lo teng, Lai Siangtho tawh a kituak lo teng, kineu in ama thu lo a, a gamtate Lai Siangtho a sim teiteite, Lai Siangtho bangin a zui teiteite a bawlsiat hun sung teng khempeuh pen khuamial hunpi sung a kici hi a, tua hun sung pen Lai Siangtho in ah Pasian mite kineu khut sungah hun thum le a lang sung om ding hi a cih ahi hi. Ute naute, nunga ka gensa mah bangin ah Pasian in hong ciaptehna pen bang hiam? Ahih kei leh dawimangpa in hong ciaptehna bang hi mawk hiam? AD 1798 ciangin Napoleon, piantit France-te Napoleon in ah amau i gitlohna, a gamtatna pen uangsa lua mahmah ahih manin ah, ama i galkap mang General Berthier a cih pen paisak in ah Rome ah, tua takah tua kuma kineu va man hi. Va man in ah France piantit gamah ciahpih to in ah piantit gamah thong sungah si hi. Tua a kipan in ah ama i thuneihna pen beihiau, kanghiau ta in ah bangmah thu nei thei nawn lo hi. Tua kuma kipan in ah Napoleon in ah ukna nei hi. Tua ahih manin ah tua khit ciangin hih khuamial hunpi sung teng pen hong bei ta in ah Pasian ukna, Lai Siangtho banga a gamta, Lai Siangtho banga upna a nei mi, a cian lai tawmtawm tawmtawmte hong khang toto, hong khang toto in ah tuni in Pasian in thuman a zong thei dingin eite hong koih ta ahi hi. Topan a telsiam dingin thupha hong pia hen. Mangmuhna a lian 13 i et ciangin tua si dektaka liamma a nei sapi cih khat hong om kik leuleu mawk hi. Tua si dektaka liamma a nei a cih ciangin ah tua a liamma pen dena a kimatna hi a, si dektak a cih cianga a thuneihna ahi hi. Tua pen hong dam kik in ah gulpi in ama tungah aana hong ap kik hi ci. Mangmuhna a lian 13 sungah en lehang kimu thei hi. Tua ahih manin ah i et ciangin ah tua sapi Liamma a nei pen a dang sapi khat leitung pana a piang pen in milim khat bawlsak in ah pau theisak hi, ci leuleu ahi ve. Tua milim a pau theisak pen ah bang khat, bang hong om leuleu hiam cih leh, tu laitaka i omna gam, America gam ahi hi. Tua America gam in ah vantung panin ah zong mei khawng kehsak thei hi ci. Na lamdang bawl hi ci. Tu bangin ki nih nei hi ci. A pau ciang kiphasak mahmah hi ci. Tu banga ki nih nei ci leuleu ahi ve. Tua pen tu banga ki nih nei ahih manin ah, tu-in ah, gam tuamtuam panin ah hamsatna a thuakte, refugee te ahi zongin migitna lim piah in ah gam sungah kiom khawm a, Khristian hi ta leh, Khristian lo hi ta leh gam kibel thei hi. Tua in migitna tu bangin ki nih nei hi a ci ahi hi. Kamsia kiphatsakna kampau hi ci leuleu ahih manin ah, bang kiphatsakna kampau hiam cih leh, a kim a pam a gamte tu laitakin a kibuai mahmah ahi coronavirus hanga piahtanate, Sente bang tawh buai hong kipan pianpian hi. Tua teng khempeuh pen genkholhna a tangtunna, Lai Siangtho in Pasian lamlahna ahih manin mawk gen lo a cingtak ngiat ding, a tung ngiat dingte Lai Siangtho in hong gen, hong hilhkholh in ah Pasian in a kamsangte a zangkholh ahi hi. Hih pen, hih sapi in leitung pana ama thu a hong piangtawm ci hi. Tua ahih manin a piangtawm ahih hang vangliatna aana nei ahih manin tua si dektaka liamma a nei a damkik a cih kineu tungah milim khat bawlsak in pau theisak kik hi. Pau theisak cih ciangin ah a aana teng zang theisak kik hi. Tua a pau theihsak ciangin mi khempeuh in ah lamdang sa in kineu zui ngeingai ding uh hi. Sapi zui ngeingai ding uh hi. Ute naute, tu laitakin kilemna ci-in ah gam khat le gam khat buaina a om ciangin ah a lem den kei pen kuate hiam? Mangmuhna a lian 13 a tawpna ah tua sapi pen, sapi ciaptehna a ngah ding pen kua hiam cih leh mi khat tung hi ding a ci ahi ve, mi khat i nambat hi ding a ci. A nambat a kituat ciangin 666 hi ding hi ci. Tua pen Pasian langpangpa ahi hi. Topan a telsiam nin thupha hong pia ta hen. Pasian langpangpa ahih manin tua Pasian langpangpa in na hong sep tak ciangin Pasian mite a bawlsiat kik theih nading thu aana hong nei kik ta ding hi. Tua Pasian langpangpa pen lamdang kisan kizui ngeingai ding hi. Tua lamdang sa i zuih ngeingai ding Pasian langpangpa i a bawl ahi ni biak ni, Pasian thukham khel ni, Pasian thukham khelsakna a tuamtuam, biakpiakna a man lote sepna, tuate khempeuh pen tua Pasian langpangpa i ciaptehna ahi hi. Na taltang tungah tua 666 hong ki-atsak tektek ding cih bang hi lo-in ah, tua nambat a neite in a taklam khut le a taltang tungah ciaptehna ngah ding hi ci ahi ve. Tua pen Antichrist, Jesu a kineih ahi hi. Nung-in ah Elder pa in zong gen khin hi. Tua Antichrist pen in ah bang hi hiam cih leh, biakinn sungah hong tu-in mite mawhnate maisakin ama tungah mawh kisut, Amah in maisak, tua bangin na sem hi. Tua pen bang hiam cih leh Pasian tanga a ding mipa hi mawk ahih man ahi hi. Our Sunday Visitor a cihna laihawm, April ni 18, 1915 kuma a kihawm laibu sungah, laihawm sungah bangci hiam cih leh, tua in ah Vicarius Filii Dei ci-in ah Pasian Tapa tanga a dingpa hi cihna lukhu a nei uh ahi hi. Tu laitakin tua pen amaute in ah selcip phot uh hi. Ute naute, tua ahih manin ah online pana ente ahi zongin i theih ding thu in bang hiam cih leh, Pasian i ciaptehna ngah i hiam, ngah lo i hiam? Pasian i thu a nialnialte i hiam, hi lo i hiam cih ahi hi. Tua ahih manin ah vantungmi thum tangkona ah bang hiam cih leh, vantung leitung cikte, tuipite, na khempeuh a bawl Pasian kihta unla, amah phat un. Tua Pasian bia un ci hi. Tua ahih manin ah hih Sunday nipi a, Sunday Sabbath a a kizat pen kineu in ah bangci hiam cih leh, komau i laih hi ci-in ah gen tektek uh ahih manin, kineu a siangtho maw, siangtho lo? Ahi zongin ah amau bangci hiam cih leh, tua kineu pen siangtho hi ci uh hi. Khial thei ngiat lo hi ci uh hi. Tua ka cihte pen a mawk gen hi lo in ah, na theih nop kik uh leh kei tung ahi zongin ah, siate khat tung ahi zongin ah kikan kik thei hi. Amah tua kineu pen siangtho hi, Lai Siangtho tawh kituak hi ci ngiat uh hi. Tua ahih manin, amah siangtho ahih manin Sunday ni pen Sabbath ni dingin aman siangthosak hi cih ahi hi. Lai Siangtho Piancil a lian 1 a neu 1 panin ah Mangmuhna a tawp dong i et ciangin, Lai Siangtho sunga a siangtho pen Pasian khat bek ahi hi. A dang pasian om lo hi. A dang pasiante pen milim pasiante hi in ah, tua lo ahite pen Lucifer, Satante ahi hi. Mihing zong a siangtho khat zong om lo hi. Siangthosak theih nadingin a siangtho Pasian bekin siangtho theisak hi. Siangtho lo pipi in ah a siangtho khat bawl cih bang om thei lo hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in na lampi koi teng hiam? Tuni-a na zuih lampi koi teng ahi hiam? Tua lampi pen na teelkhialh a leh nang a dingin gimna, Pasian i hehna lenggahzu a dawn ding na hi hi. Tua ahih manin ah vantungmi thum tangkona ah Pasian bia ding, leitung na khempeuh a bawlpa bia ding. A bawlpa cih tak ciangin ah na khempeuh aman bawlin, ni sagih ni-in tawlnga thupha pia-in a siangthosakpa ahi hi. Ama siangthosakna sungah tawlngak ding ahi hi. Tua ahih manin mi khempeuh pen Pasian in bawl hi. Ezekiel sungah bang ci hiam cih leh, Ezekiel a lian 20 a neu 12 ah, Pasian in note mi siangtho a hong bawl lamtak na phawk theih nadingun ka Sabbath tawh kong ciamteh hi ci. Ka Sabbath ci hi, Judahte Sabbath zong ci lo hi. SDA-te Sabbath zong ci lo hi, Jew-te i Sabbath ci lo hi. Pasian in ka Sabbath na ci hi. A neu 20 ah zong, Ezekiel a lian 20 a neu 20 ah zong, amaute Pasian ka hihna a theih nadingin. Tua ahih manin ah, ute naute, Pasian in a Kha Siangtho tawh hong ciapteh mi na hih leh na lungtang satak tungah a thukhamte hong hilh ding a, hong atsak ding a, nangmah in na thei ding hi. Kha Siangtho in nang tungah ciaptehna hong piak nai kei a leh, dena i simte ahi, ka zui nuam kei uh hi, a cite lakah i pha ding a, i lungsim khauh ding hi. Tuate pen Lai Siangtho in ngawng khauhte kici hi. Tua ahih manin ah ute naute, hih Pasian a zui nuam lo dawimangpa i lampi a zui nuam teiteite in ah bang thuak ding uh a hiam cih leh, Mangmuhna a lian 16na a a gente, gimna, Pasian hehna hai a tawi vantungmi sagihte in ah hehpihna kong a kikhak ciangin a haite uh hong bawta ding hi. A haite uh hong bawta ding ahih manin a khatna hai in leitungah a hai hong buak ciangin ganhing ciaptehna a neite le lim a bia mite tungah kihuai meima piang ding hi ci. Ganhing ciaptehna a nei, dena i genah ganhing. Ganhing ciaptehna pen 666. 666 i ciaptehna pen bang? Thuman khelna. Lai Siangtho tawh a kituak lote khelna. Ni Pasian, Nimrod i suan le khak pana hong kipiangsuk ahi ni biakna pasian, Baal pasian biakna pan ahi hi. Tua pen dawimangpa i lampi ahi hi. Meima a kihuai mahmah, sapi ciaptehna a neite le milim a biate ci hi. Dena Mangmuhna a lian 13 ah mite in tua milim, a pau thei milim, lamdang sa in zui ngeingai uh in bia uh. Tua a biate in hih a kihuai meima, a na mahmah meima ngah ding uh hi. A nihna ah tuipi tungah, a nihna vantungmi in tuipi tungah a hai hong bung a, tuipi tuite misite sisan tawh a kibang hong suak ci hi. Tuipi tungah hong buak, tua tuipi tungah hong buak ciangin ah tuipi khempeuh mihingte i sisan bang hi ci. A thumna in hong bua leuleu in ah gunte, tuinakte khempeuh ah hong buak tak ciangin ah tui khempeuh sisan suak. A tunga a nihna i buakna ah tuipi bek hi. Tua khit ciangin ah a thumna i buakna tak ciangin ah tuinak khempeuh tungah bua ahih manin leitunga a om tui khempeuh pen sisan a suak hi mawk hi. Tua tak ciangin bang ci hiam cih leh, tua ciang tuite a uk vantungmi in a beisa hun a kipan tu hun dongin a om a siangtho pa aw, hih bangin na thukhenna ah nang na thuman hi, ci ta hi. Bang hang? Khuamial hunpi sung na a sepna khempeuh uh, Pasian banga a kineihna khempeuh, dawimangpa lampi khempeuh, Pasian a tawh kituak lo khempeuh a zui mite i thuakna le khuamial hunpi sunga a sepna khempeuhte uh pen hiah sisan tampi luangsak uh ahih manin tua sisan amau dawnsak kik hi ci ngiat hi. Amaute in mi siangthote le kamsangte sisan luangsak uh ahih manin tu-in amaute dawn dingin sisan a kipia ahi hi, na ci ngiat hi. Tua khit ciangin a lina vantungmi in ni tungah hai hong bung a ci. Ni in a satna tawh mite a kanggawp hi. Nisa in mite kanggawp ahih manin mite in hih gimna tawh kisai ah thu a nei Pasian a samsia uh hi. Bang hanga ni tungah bua sese hiam? Bang hang kha tungah bua lo hiam? Bang hangin aksi tungah bua lo hiam? Kitel mahmah hi. Bang hanga kitel hiam cih leh mi khempeuh Pasian lamlahna bangin paisak loin ni biakna ni ah heikhia mangin ah na sem uh ahih manin ni tungah a hai kibua hi. Ni tungah a buak uh ciangin ni a biabiate khempeuh, ni biakna a zuite khempeuh i a biak uh a Pasian un hal kik ahi hi. Tua dingin Pasian in na a sem ahi hi. Topan a telsiam thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah ni tungah kibua hi. Ni tungah a kibuak ciangin sasa lo mahmah uh ahih manin Pasian samsia uh hi ci lai hi. Leitung vantung a bawl Pasian samsia lai uh hi. Ni bia napi uh in a ni biak pan un ah kikhel ning ci lo, kisik ning ci lo in ah lei vantung nite khate a bawlpa samsia lai uh hi. A ngana vantungmi in ah ganhing tokhom tungah a hai hong bung a ci. Tua ganhing ukna gam sung tengah khua mial bikbek hi ci. Ganhing tokhom i cih bang hiam? Tunah ganhing tokhom i cih pen amah le amah Pasian biakinn sungah a tupa omna ahi. Amah le amah Pasian kinei-in tokhom tungah a tutna ahi hi. Tua ahih manin ama sabuai tung, ama tokhom tungah a kibuak ciangin ama ukna khempeuh, amah a beel khempeuh, ei hi mah, ei hi mah, ei hi kilemna hi, amah thupi hi, a ci khempeuh, amah man mahmah hi, Lai Siangtho tawh kituak hi, a ci khempeuhte i tungah khuamial a tung ahi hi. Pasian Kha Siangtho in ah teltheihna thupha hong pia ta hen. Ute naute, tua ahih manin tua bangin khua a mial ciangin na sa mahmah uh, a meimate uh zong na semsem ahi hi, lauhuai mahmah hi. A gukna in a hai hong bung leuleu in ah Zufreti gun tungah hong but ciangin tua Zufreti gun pen hong kang hi ci ahi ve. Hong kang in ah tua ciangin gulpi kam sung pan, ganhing kam sung pan le a man lo kamsangpa kam sung panin ah uiphuk tawh a kibang kha gilo thum hong pusuak hi. Tuate pen dawite hi a, na lamdang a bawl uh hi. A vanglian Pasian ni hong tun ciangin galdo dingin leitung gam khempeuh ah a om kumpite a kaikhawm dingin a kuankhia uh hi. Gulpi i cih pen dawi ahi hi. Satan ahi hi. Tua khit ciangin ganhing ci leuleu hi. Ganhing ciangin ah kuate hiam cih leh, dena i cihcih ganhing kineu ahi hi. Tua khit ciangin ah kua hiam cih leh, kamsang man lote ci leuleu hi. Kamsang man lo i cihte kua hiam cih leh, Pasian thuman la zui ngei lo, Protestant la kici veve, RC te i thu la a veka zui khin lo, hon khat a zuihpihte ahi hi. Amaute i kam sung panin ah dawi kha gilote pusuak hi ci. Tu laitakin ah tuate in ah bang ngaihsun hiam cih leh, amau i nasepna pen Pasian thuman bang zui kisa in ah, awng in ah, diangin a om uh ahi hi. Hihte ka gen ciangin ah, pawlpi a tuamtuamte ahi zongin, leitunga biakna a tuamtuamte le kumpi thuneihnate a gensia nuam ka hi kei a, Lai Siangtho thu a gen ka hi hi. Tua ahih manin ah, dawimangpa in ah kumpi tuamtuam teng kaikhawm ding a, Pasian ni ah, Pasian vangliatna ni ah galdo dingin kuankhia ding hi. A sagihna ah bang hong om hiam cih leh, a sagihna vantungmi in huih lakah a hai hong bung a, biakinn sung tokhom panin nakpi takin aw khat hong gingin, man khin ta hi, ci hi. A sagihna vantungmi in a hai biakinn sung tokhom, a hai huih lakah hong bung a, man khin ta hi. Tua ni ciangin Pasian mite i mawhna kimaisak khin ta ahih manin man khin ta hi, kici ta hi. Pasian mite in ah amau i thuman lohna, a gamtat khialhna khempeuh uh kisik kikin Pasian kiangah thum khin ta ahih manin, tua ni ciangin hai sagihna in huih lakah hai hong but ciang, tua nasepna khempeuh man khin ta hi. Ute naute, tua man khin ta hi a kicih ma-in i sep ding, i teel ding thu a om ahi hi. Tua man khin ta hi a cih khit ciangin leitung khua mialcip in ah, khua phe gawp in ah, zinling gawp in ah, kilokmang gawp in lauhuai mahmah hi. Pasian in, a nuai-ah simsuk leng, Pasian in Babylon khuapi mangngilh lo a, ama hehna ahi lenggahzu a hai sung panin Babylon khuapi a dawnsak hi. Ute naute, tuni in tua Babylon ahi Pasian lamlahna tawh a kituak lo khempeuh panin i kihepkhiat ding Pasian in tuni in ah hong sam kik hi. Nung in ah khaukual, thang khaukual i gen a, tua thang khaukual pen Mate a lian 13 sungah tahumte a kihenna hi a, tua tahumte a kihenna pen Sunday hi a, leitungah mi nam nih bek om a, Pasian muhna ah Pasian a umte nam khat bek le a um lo khempeuh Muslim, Buddhist ahi zongin, Christian Pasian um a kineihte ahi zongin a vekpi in nam nih bek pha a, Pasian tungah a citak mite le Pasian tungah a citak lo, khemna a zui, khemna a thuak mite nam nih bek om hi. Ute naute, tua khemna nam nih bek om ahih manin leitungah mi nam nih a om lakah ei a koi lamah pai i hiam cih i kantel ding kisam hi. Mangmuhna a lian 18 a neu 4 ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin vantung panin aw dang khat ka za a, keima mite aw, a mawh gamtatna ah kihel kha in, a gimthuakna thuakpih kha ding na hih manun hong paikhia un. Hih pen Jesu kammal ahi hi. Keima mite aw ci ahih manin vantung mite hi lo hi. Keima mite a cipa pen Pasian ahi hi. Pasian in keima mite aw, amau i a mawh gamtatna gamta in a thuak ding uh gimna thuakpih kha ding na hih manun amaute lak panin hong paikhia un ci hi. Tuni in ah Pasian kammal Lai Siangtho sungah Sunday tan nading om lo ahih manin, Sunday tanga ni biak ni, Sabbath ni-in zangin Pasian bia a kineihte Topa in hong samkhia ta hi. Amau gimthuaknate na thuak khak loh nadingun hong paikhia un ci-in ah Topa in hong sam hi. Tuni-in na lungsim sungah Topa i sapna aw na zak leh a manlang thei-in en inla, lam ka bawmah na din lam kiphawk inla, lam na khialh ma-in a hoih lampi teel inla zui in. Topa lampi pen tang hi. Topa lampi a zui nuam lote in Pasian thuman, Pasian thukham zui nuam lo uh hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah i theih ding, i phawk ding thu in ah, tang le tahum a kikhen mah bangin mite zong kikhen ding hi. Mate a lian 27 ah numei 10 lakah nga bek pilin nga hai uh hi ci hi. Tua banah Mate a lian 25 sung mah ah tuu le keel bangin mite ni tawp ni ciangin khen ding hi ci hi. Tua a kikhenna ni a tun ma-in Topa i sapna aw za-in Topa mite ama tuuhuang sungah a lut dingin tuni in ah Jesu min suangin i sam phapha hi. Tuni in ah ama mi ahite, Topa mi ahite, 666 nambat a nei lote, khemna a thuak nuam lote, tua tahum a kihenna khau kol lai ahih manin, kihen cip nai lo ahih manin kipusuak thei lai hi. Tua ahih manin tu laitakin ah thuman thei napi-in tahum khau kihenna sungah a ut peuh lut thei lai a, a ut peuh paikhia thei hi. Tu laitak lian pen tahum khau kigak nai lo hi. Gak dingin a kual om khin ta hi. Tua ahih manin na hun a om lai-in khensat in. Topa hong sapna, ka mite aw, ka mite aw, amau gimna thuak kha ding na hih manun hong paikhia un, cihna aw za-in Topa sapna ah a paikhia dingin online pana hong kikhawm mimal khempeuh ahi zongin, mun tuamtuam a om, leitung bup a om Zomi khempeuh tungah Topan hih sapna aw a za dingin thupha hong pia tek ta hen. Tu-in ah lamakaite tawh la, Vantungmi thumte thu cih. Hih la i ngaih tak ciangin ah a khiatna lungngai kawmin ah Topa lamah a kihei thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ko. Vangliatna in nakpi tak tangko a, thukhenna ni hong nai ta, vantung thukhenna le mi khempeuhte Mi khempeuh tung thukhenna hi e, kiging khol un. Hong paikhia meng un, hong paikhia meng un, hong pai lote mangthang ding. Hehpihna kong kihong lai-in hong paikhia un. Ka mite aw, tua gilona pan hong paikhia un. Vantung mi nihna in nakpi tak tangko a, Galilee in cim takpi ding hi. Leitung a tengte aw, paikhia meng un hong ci. Paikhia meng nuam lote kisiat takpi ding hi. Hong paikhia meng un, hong paikhia meng un, hong pai lote mangthang ding. Hehpihna kong kihong lai-in hong paikhia un. Ka mite aw, tua gilona pan hong paikhia un. Vantung mi thumna in nakpi tak tangko a, mi khatpeuh in sang thakte na a nei leh, vantung mi siangte le Tuuno Jesu mai-ah mei le kat tawh ka al takpi ding Topa na ci. Hong paikhia meng un, hong paikhia meng un, hong pai lote mangthang ding. Hehpihna kong kihong lai-in hong paikhia un. Ka mite aw, tua gilona pan hong paikhia un. Vantung mi thumte thu tangko khit zawh ciangin, Topa in a mite leitung a hong khawm ding a, meilompi sung panin pengkul hong ging ding a, ka mite aw, hong pai un ci-in hong sam ding hi. Hong paikhia meng un, hong paikhia meng un, hong pai lote mangthang ding. Hehpihna kong kihong lai-in hong paikhia un. Ka mite aw, tua gilona pan hong paikhia un. A nungta kong biak uh vana Mangpa Pasian, leitung piancil tangtawng pek a kipanin ah a kikhel ngei lo Pasian na hihnate, a thuman den na hihnate, itna kip a nei na hihnate, a kisik mite in nangmah hong zuanin mawhna kisikin hong thum uh ciangin, mawhna bangzahta in sia in lian hitaleh, amaute mawhna a maisak kik den Pasian na hihnate, mite itna tawh a kiteh thei lo itna le khualna nong neihnate hong theisak tawntung na hih man Topa na min kong phat uh hi. A lian Pasian in minthanna khempeuh le phatna khempeuh tang tawntung ta in. Tuni-in na kammal Lai Siangthote ah ka kikupna uh ah kam hoih lo a om leh mawhmaina hong pia inla, nangma kammal na mi siangthote tung pana na genkholhna thute le na Tapa, kote i Honpa Jesu tungtawna na genkholhna thute a kipan na hotkhiatna thute, nong makaihna thute, ka lampial loh nading uh thute le Pa Pasian, nangma i langpangpa i nasepna thute ka kikupna tungtawnun nangmah thuman taka hong beel nuam ta dingin lungsim kihonna hong neisak ta in. Na Kha Siangtho in amaute tawh na om inla, amaute hong huhsak inla, amaute in na Kha Siangtho huhna tawh nangma lampi man a zuih theih nading thupha na piaksak tek ta in. Lungdam ung, tuni ka hun khempeuh uh nong zawhpih banah kong biakpiaknate uh zong hong sang cih ka tel manun na min kong phat uh hi. Leitung khempeuh ah Pasian nang bek om na hihnate a tawntungin kote i upna le lungtang sungah hong guan tawntungin nong paikik dong kote nang tungah hong citaksak ta in. Dawimangpa le a pawlte i siatna panin hong paikhia in nangma mi ka hih takpina hangun tua khempeuh leitung nopsakna a kipan khemnate panin ka kihep theih nadingun Kha Siangtho Pasian in hong huh ta in. Ka hun khempeuh nong zawhpih manun Topa na tungah lungdam kong ko uh hi. Ka hun neih lai khempeuhte uh ah zong nangman hong kithuahpih to in, lampial loin ka omna ciat panun na min hong phatsak ta in. Lungdamin na min siangtho phatin ka Honpa Jesu Khrih minin hong ki-ap ung, vanglianpa Pasian. Amen.